Bombo Roger agad, taan lang nga kindergarten, nangrugi tayo yan ti daycare tayo. Okay. Dagiti daycare tayo, basta iti daycare tayo, libre ti uniform nga inted ti kadakwada, libre ti libro da, libre ti school supplies, kaya nadadapay dagiti toys nga inpaay ti kadakwada. Kadagiti metagad adal iti kinder, agpatinggay iti high school, libre ti school supplies nga naited kadakwada, pakiramanan ti school bags tata. Ti pimian tayo, ada ti twist na tata, jay notebook kin bunong tayo, ta inarami tayo, personalized tayo toy, nga tingkabil tayo nga front cover na jay mabalin nga pagpasyaran, itiili tayo nga vindar. Tapos pagdating yan tayo back cover na tata, tingkabil tayo jay Vintar March, so jay kung guna ka by next year, napintas bet nga ikabil tayo ti SDOIN, him, da, pakiramanan no ano dahil dapat nga ramiden during iti disaster, during iti bagyo, when during iti gingined, tapnon aware dahil ubing no ano ba dapat dahil iti aramiden da no kasto iti mapasaranda. So aside ita, halay nga dahil iti agpatay nga ti high school ti naikan iti tulong no digat pati dahil ito'y agbasbasa iti kolehyo, nagibunong temeten di stipend program ti administrasyon dayo nga makaawat dagiti ububing iti tig 3,000 pesos iti kada semestre. So naibunong temet dedo yan. Tapos aside dita, adapay deto brigada eskwela support nga ipapay ti local government unit nga worth 1 million nga paguguduan dagiti eskwela nga prorated ti panaka binglay na ta amo temet nga no sumrek ti panagbabasag at adu dagiti kasapulan dagiti pagadalan nga mausar pakasignan iti panaglukat ti klase. So dahil iti inaramid tayo nga naibunong tepe katakwadan. So 1 million ang gugulong ang eskwela. When prorated no wada ito itata. So siguro more or less na budget tayo pakiramanan ti dahito stipend program data. More or less siguro nasa 8 million amin na po. Nga nagapo iti pondo ti lokal na gobyerno. Basically, monitor yun sir, aming estudyante from nursery to Philippines. Siguro almost 5,000 po. Yeah. Tili nga vendor. Pagdating met yung stipend program tayo, nasa almost 600 met tinabinipesyaran. Aside dito tata, dapat dito SPES program, dito SPES, dito programa tayo, nga katay up tayo ti Dole, Dole, ba katay up natin dito, na at dati inala tayo, hiner tayo ng ubing, dagito dahil nalaling ubing, medyo problema ti sasaadin ti financial ti pamilyada. So dagito itata ti inala ti local gobyerno na pinag-ubra tayo in 20 days na 60% counterpart ti local government unit then 40% kukumet iti Dole. Aside ita, adamit iti bukod tayo nga ispes nga mismo local government unit ti mang pasweldo nga awan ti counterpart ti Dole. Sir,